ဒီကောင်ကို duplicate လုပ်မယ် right click ဆောင်း duplicate လုပ်မယ်ဒီ duplicate ကိုကိုကြီးတို့ကဘာလုပ်မလဲဒီတင်ခင်းတာကဘာတင်ခင်းတာလဲဘာတင်ခင်းတာလဲဒီကောင်က animation animation လုပ်မယ် animation ဒီကောင်ကို background လေးတစ်ခု background format လေးတစ်ခုပြောင်းကြည့်အောင် format background gradient မှာlinear radial okay close okay doesn't cái đi được animation đấy đi nó animation từng hiện tại là sao à animation đó vô đó thì nhà mà transition bên mà animation sẽ chỉ là nó là chẳng thì nhà mà appear lên này à appear lên preview luôn chứ là rồi đó thì còn đâu appear lâu ra nó appear rồi đó rồi từ nào mà bỏ rồi appear thì còn đấy thuộc thôi preview luôn chứ à cái đi này mà delay auto duration của phát triển nó auto preview nghe rồi for animation nó là nghe đấy nên mình sẽ cái đó thì còn lấy đó animation thì còn lấy mà đi mà animation thì ra rồi nó rồi nó nó thế thì nhà mà thì còn lấy animation thì à thì sao lấy animation floating in line review line là thật ra sao lấy được line rồi quy review quy nó là quy nó đi vào add animation rồi chứ đấy add animation mà cô chạy đâu cũng như thế cho được nó thì mà zoom lại đó thì có lên đa số thì còn lấy được quý đó từ long xem tiền thì đó thì apple được họ tiền thì nhà animation mà thì mà quan lại rồi xem thì nhà lấy quan lại line motion bar về anh này về to mà về anh này về to mà ai được cô chạy ra cũng đã ní bây giờ lâu đã khai cho nó thì ra bà là tông thế ỏng lâu vậy hết rồi mà quá lá số đó cô thì còn lấy được tông thế rồi số đó cô chạy rồi sinh ra bây giờ rồi rồi nó thì còn lấy được rồi gì đó thì mà nó đi cả xuôi ông nó đi bỏ nè vậy cô rồi vậy shade cô tu thay ra nhà tại tu to rồi nó cái này cô đi nó cô chạy ra bên nhau để tu xong bỏ ra sang đi con lên tôi đi ra con lên mà quay lại shit nó tôi để quay video chứ nó
ဒီကောင်ကအရင်ဆုံးသွားတယ်ဆိုတော့ဒီကောင်လေးသွားတယ်ဆိုတော့ဟိုကောင်လေးကဝိုင်းပြီးတော့သွားတယ်ကဲနောက်စာတန်းတစ်ကြောင်းကို animation လုပ်ရအောင်နောက်စာတန်း animation တော့မယ်တော့ဒီကနေပြီးတော့ reality ဒီကောင်လေးလုပ်ကြည့်အောင်ဒီကောင်ရယ်ဟုတ်တယ်ဒီကောင်ရယ်နောက်တက္ကသိုလ်ရယ်ကျောင်းရယ်ကျောင်းရယ်စဲယုံရယ်စဲယုံကကြတော့လေစဲယုံလေးကျောင်းနဲ့အတူတူပဲလို့လားခုနကဒီကောင်လေးမလားနောက် grow showing နဲ့ pen spell ဒါပုံစံတစ်မျိုးကိုကြတဲ့ပုံစံမျိုးသုံးပေါ့နော်ကိုသုံးလဲတော့ရနော်ဒါမျိုးကျောင်းစဲယုံနော်ဟုတ်ပြီနောက်တင်းင်းကျောင်းကိုနောက်တစ်မျိုးလုပ်ကြည့်အောင်တင်းင်းကျောင်းကဒီနေရာလေးမှာ ball repeat play အောင်ကျောင်းနောက်ပြီးတော့တင်းင်းကျောင်းကို ball repeat နဲ့ ball ဆိုထူဆိုanimation preview တော့ကြည့်အောင်ဒီကောင်ပုံစံတစ်မျိုးတက္ကသိုလ်ပုံစံတစ်မျိုးကျောင်းကလည်းတစ်မျိုးစဲုံကလည်းတင်းကျောင်းကလည်းတစ်မျိုးထူသွားတယ်အဲ့တင်းကျောင်းရောက်တဲ့နေရာဘိုးဖြစ်သွားတယ်ပုံမှန်ကဲစီးပွားရေးနေပြီဆိုရင်လည်းစီးပွားရေးနေပြီတစ်မျိုးပြီးတော့ဘာလုံးမလဲfloating preview ဒါတစ်မျိုးဒါလေးကတစ်မျိုးတက္ကသိုလ်ကတစ်မျိုးကျောင်းကတစ်မျိုးစံကတစ်မျိုးတင်းကျောင်းကတစ်မျိုးဒီပေါ်နေကဲဒါဆိုရင်ဒီ animation ကလုပ်တတ်ပြီလား animation လေးလေ animation ဒီမှာလဲ duration တွေဒီမှာလုပ်လို့ရတယ်တွေ့လား one click let's start one click collision narration with previous after previous ဘာညာကိုလိုချင်တဲ့ပုံစံမျိုးတွေထားပေါ့နော်ဒီလေနှေးတာဘယ်လောက်ထားမလဲနှေးက50 1 second ထားမယ်ဆိုရင်ထားမယ်ပေါ့နော်ပုံမှန်တစ်ခုပဲကဲ delay ကို1 second မထားဘဲနဲ့5 second လောက်ဆန်အောင်အဆင်ပြေပါမှာရင်းကြတော့မယ်နော်preview လုပ်ကြည့်အောင် preview သူလုပ်တဲ့အခါမှာလည်းသူကသူစာတန်းတစ်တန်းရှင်းစီကိုစာကြောင်းတစ်ကြောင်းချင်းစီကိုလုပ်လို့ရနော်ဒါဆိုနားလေပြီလားနားလေပြီနော် animation ကြောင်းနားလေပြီနော်